Аефир аҿы аинформациатә дырраҭара «Сабшала». Ишәзеиҭаҳҳәоит амш иалагӡаны имҩаԥысыз ахҭысқәа, аинтерес змоу атемақәа. Ҳҭыжьымҭаҿ ишәыдаагалоит. Ацынҵәарах Ҭырқәтәыла. Иаарласны Сҭампыл ақалақь асценаҿы иқәыргылахоит Баграт Шьынқәба ироман ала аспектакль. Аҟазарҭа абна, уи иҭнажьуа амҿлыхқәа. Апринц иааӡаҩ Маҳаир Жьиба иҭоурых. Абарҭ атемақәа егьырҭ ажәабжьқәеи ҳарзааҭгылоит асабшатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа Урыстәыла аиҳабыра рхада Михаил Мишустин идиныҳәалеит ирҭаз агәрагара, ҩаԥхьа аиҳабыра рхадас иалхра. Шәара шәҳәынҭқарратә ҟазшьа, шәнапхгаратә ԥышәа, шәпрофессионалтә ҟазара зегьы еицырдыруеит. Шәнапхгарала аиҳабыра хаҳарала ирыӡбоит рҿаԥхьа иқәгылоу азҵаарақәа. Сара агәра ганы сыҟоуп ҳаԥхьаҟа Аԥсни Урыстәылеи русеицура ҳажәларқәа ринтересқәа шаныԥшуа, қәҿиарала ҳагәҭакқәа рынагӡара шалыршахо ҳәа азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Иара убас Аслан Бжьаниа Донецктәи Жәлар Республика ахада Денис Пушилин идиныҳәалеит ареспублика амш. Донецктәи Жәлар Республика ажәлар зегьы гәык-ԥсыкала ирыдысныҳәалоит аҳәынҭқарратә ныҳәа хада ареспублика амш. Ари амш символра знауеит Донбасс ажәлар рхатә ҳәаа ақәҵареи аиаша азықәԥареи. Хаҭала шәара, иара убас Донецктәи Жәлар Республика ажәлар ирзеиӷьасшьоит ажәҩан цқьа, аманшәалара, уаҵәтәи амш агәрагара ҳәа ҳәоит адныҳәалараҿы. Баграт Шьынқәба ироман ала аԥхын алагамҭазы Ҭырқәтәыла Сҭампыл ақалақь аҟны иқәыргылахоит аспектакль «Ацынҵәарах» ҭырқә бызшәала, актиорцәа ҭырқәцәоуп. Режиссиорс дамоуп Мадина Аргәынԥҳа. Аспектакль ақәыргылара зкхоит Кавказтәи аибашьра еилгеижьҭеи 160 шықәса аҵра. Уажәы Мадина Аргәынԥҳа Ҭырқәтәыла дыҟоуп, лусура еилашуеит. Ҳара ҭелла ҳаҽлымаҳдеит, аҽазыҟаҵарақәа шымҩаԥысуа ҳзеиҭалҳәарц. Иаарласны Ҭырқәтәыла иқәыҩуеит Аԥсны еиԥш уи анҭыҵ еицырдыруа ашәҟәыҩҩы Баграт Шьынқәба ицәаҳәақәа. Асценаҿы рҽеимырдоит ажәеи асахьеи. Ари пластикатә спектакльуп. Аԥсуа режиссиор Мадина Аргәынԥҳа тәым бызшәала аус рыцылуеит аҭыԥантәи актиорцәа аҭырқәцәа. Абар уажәшьҭа ҩымзоуп аспектакль рҽазыҟарҵоижьҭеи. Ҭырқәтәыла иҟоу ансамбльқәа ҳхы иархәаны, дареи ҳареи ҳаивагыланы, ҳаидгыланы, ансамбль Нарҭ, уи иахагылоу Ерсин Кәыҵниа иоуп, нас ансамбль ара Сҭампыл Дернеқь акультуратә центр ҳәа ззырҳәо аҿы аус зуқәо ансамбль Ахақәиҭра, убырҭи ҳареи ҳаилахәны арепетициақәа мҩаԥаҳгоит. Аспектакль дырбахоит ара Сҭампыл аԥхын алагамҭаз. Арепетициақәа цоит маншәаланы уҳәар, азуҳәар ауеит, избанзар ара иадгылаз, иадгылоу даара ирацәаҩуп, раԥхьаӡа иргыланы Ибрагим Аҩӡба, ҳара Аԥснытәи ҳхаҭарнак ара иҟоу, нас уи ихаҭыԥуаҩ Џьансыхә Лазба, нас Левент Атрушба, уи афедерациа, Аԥсны афедерациа ара Ҭырқәтәыла иҟоу аиҳаб иоуп. Убыс еиуеиԥшым аҷкәынцәа, Џьаҳаҭ Агрба иоума, даара-даара ирацәоуп. Убырҭ ҳаицхырааны, ҳаивагыланы ҳаҿуп аусура. Аспектакль аус адуларазы Мадина Аргәынԥҳа лнаҩс Ҭырқәтәылаҟа ааԥхьара иман ахореограф Ерик Ҭырқьба. Иара убас ари агәыԥ далоуп акинорежиссиор Илона Хәарцкиаԥҳа. Лара амҳаџьырра иазку афильм ҭылхуеит. Аспектакль аус адулараан азныказы проблемас иҳазцәырҵит абызшәа. Ҳзеилибакаауамызт, избанзар актиорцәа аҭырқәшәоуп ирҳәо. Аха иҳалшеит уи аиааирагьы ҳәа азгәалҭеит Мадина Аргәынԥҳа. Ас еиԥш апроект ҳаизыҟазаашьақәа еиҳагьы иарӷәӷәоит. Иара убас даҽазнык знык иарҵабыргуеит абызшәа шԥынгылам, лҳәеит лара. Ҳара ҳрепетициақәагьы, ларгьы лфильмгьы убас еилархәны иҭлыжьуеит афильм. Убысоуп, ҳгәыӷуеит, зегьы ара аус зуа, зегьы игәыӷуеит Аԥсныҟа анеира, Аԥсны дырбара ари аспектакль. Иҵегьы исҳәарц исҭаху, амузыка аус адиулеит Ҭемыр Агрба, акомпозитор Аԥснытәи. Убасоуп, зегьы иааизакны аспектакль иалахәуп 58-ҩык. Ирацәоуп иалахәу ауаажәлар. Ҳашәҵатәоума, ҳареквизитоума, зегьы-зегьы, ара адырнеқь аиҳабы Албуз Маан, уигьы ихьӡ сымҳәар ауӡом, убригьы даара дҳахәоит, дҳавагылоуп, иара Албуз иакәзар, ароль хадагьы имоуп. Заурҟан Золак ироль дыхәмаруеит. Аспектакль апремиера мҩаԥысуеит Сҭампыл ақалақь аҟны. Анаҩс уи дырбахоит хыԥхьаӡарала еиҳа аԥсуаа ахьынхо аҭыԥқәа рҟны. Иазгәаҭатәуп ас еиԥш аимадара. Апроект аԥсҭазаарахь аиагараҿы ацхыраара шыҟарҵаз Аԥсны акультура аминистрра, Аҟәа ақалақь ахада Беслан Ешба, адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза аконгресс ахантәаҩы Муса Егзақь, иара убас аԥсадгьыл ахь архынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы. Баграт Уасил-иԥа иҩымҭа ишьҭнахуа атема хьанҭоуп, иҭбаауп. Аԥсуаа ҳҭоурых, усҟантәи аамҭақәа рзы ҳгәаҟрақәа ртәы аҳәоит. Ҳәарада, аҩымҭа ахаҭеиԥш аспектакльгьы ахәаԥшцәа иранаҳәо рацәоуп. Аҭоурых ахь ахьаԥшра, ахәыцра, аизыӡырҩра, аидгылара уҳәа. Агәыӷра ҳамоуп ажәларгьы ибзианы ирыдыркылап ҳәа. Ҳара ҳаԥсуа культуразы акәзар, хымԥада, ихҭыс бзиоуп. Лаура Қаԥшьԥҳа, адырраҭара «Сабшалазы». Ауасҭа изанааҭ еснагь азҿлымҳара амоуп. Ҳтәыла аҟны акәзар, ирацәаҩуп аҟазацәа амҿлыха аҟаҵара знапы алаку. Убарҭ дыруаӡәкуп анаҩстәи ҳанҵамҭа зызку, Очамчыра ақалақь аҟны инхо ауасҭа, аҟаза Беслан Воуба. Иара 10 шықәса инареиҳаны иҵуеит амҿлыха аус адулара инапы алакуижьҭеи. Алика Ҭраԥшьԥҳа даҭааит ауасҭа ихатәы ҟазарҭа абна. Ишәыдаагалоит уаантәи анҵамҭа. Абар шьҭа 10 шықәса инареиҳауп Очамчыра ақалақь аҿы инхо Беслан Воуба аҟазара инапы алакуижьҭеи. Иара дуасҭоуп. Ихатә ҟазарҭа аартны имоуп, иахьӡуп «Абна». Араҟа еиуеиԥшым амҿлыхқәа ҟаиҵоит. Аханатә инапы злаку аус абизнес алихуеит ҳәа игәы иҭамызт, аха маҷ-маҷ иҽирҭбааит, инаплакы ааиртит. Беслан дхәыҷы аахыс аҟазарахь ихы хан, инапала иҟаиҵеит аԥсуа иашҭа амакет, иҩны игәара иадҳәало амаҭәарқәа, аха иаархәыҷны. Амҿы анаҩсгьы аус адиулон анышәаԥшьгьы. Уи нас анышәаԥшь хәыҷӡак инаскьазгеит, амҿахьы сиасит, амҿы усҟак искӡамызт. Нас амҿахьы саниасыз, иаҳа аҟәардәқәа ҟасҵон, нас абарҭ ахәыҷқәа, адынақәа, ԥасхақәак, аӷбақәа, убризы хәыҷы-хәыҷла, нас амҵәышәқәа ҟасҵон, ахәыҷқәа сувенирқәа реиԥш. И убыс авыставка аныҟазгьы саарыԥхьон, сцон Аҟәатәи аучилишьче художественный. Саналга, абра амастерской аргылара салагеит, уи схәыҷын, макьана сабдугьы дсыцхраауан, нас хәыҷы-хәыҷла убри аганк ҟасҵеит, убра аус зуан. Аинструментқәагьы исымаз ихәыҷқәан. И убри рыла хәыҷы-хәыҷла нас ахудожественный работақәа ҟасҵон аԥсуа ашҭа. Аҟаза Беслан иҳәоит, амҿи анышәаԥшьи аус рыдулара еиԥшны ицааиуеит ҳәа, аха уажәазы анышәаԥшь ала аусумҭақәа рыҟаҵара алшара имаӡам, избанзар иҷыдоу амаругақәа аҭахуп. Ацех аҿы дызлаусҭоу амаҭәахәқәа абжакы Беслан ихала иааихәеит, абжакы агрантқәа дыриааины ирҭеит, иҟоуп ихала еибиҭазгьы. Схала иҟасҵеит, сҩыза дсыцхраауан, уи деиҳабуп, ԥыҭрак идыруеит рацәаны, убри дсыцхрааит, схала иҟасҵеит. Иҟоуп. Ари закәи абри, ари ауасҭа, Ари циркулярная пила ахьӡуп, аԥхьа азаготовка анԥуҟо, абри астанок иаҳа, ну, иуарманшәалоит, ну, иурҷоит, иуԥуҟоит убри иаҳа. Уи анаҩс иҵегь шәымоуп, ус ами? Аи, абри уажәы астанок грант ҳәа рыла исауеит, даарагьы исыхәоит, ну, заводской, как бы, уахәаԥшуазар иҿыцуп. Сабду иҟынтә иаанхаз уи астамескақәа, ахәархьқәа, амолотокқәа, убри рзы амаругақәа хәыҷқәа, отвёрткақәа рацәаны, сабду ателевизор дмастерын. ателевизорқәа ҟаиҵон, иаргьы идыруан акошка ҟаиҵарц, убризы инапы иаздыруан, убас хәыҷы-хәыҷла исҵеит, издырит, насгьы убарҭ аинструментқәа иаанхазгьы пату ақәысҵоит, иаитәы иара иикыз иаҳа акак згәы ҟанаҵоит. Аҟазарҭа абнаҟны иҟарҵоит еиуеиԥшым амҿы иалху аҩнымаҭәақәа, аишәақәа, аҟәардәқәа, еиуеиԥшым ақәҿиара амаҭәахәқәа. Уи зегьы злырхуа амҿы аархәоит. Зны-зынлагьы Очамчыра араион ахадара аҟынтә ирзасуеит амш цәгьақәа раан икаҳаз аԥсаҵлақәа инеины иргарц. Беслан Воба амҿлыхқәа рыҟаҵараан ацхыраара ииҭоит иҩыза Давид Канџьариа. Хышықәса ҵуеит иаргьы аҟазарҭаҿы аус иуеижьҭеи. Беслан арҿиара аус еиҳа ицааиуазар, Давид еиҳа абизнес амҩаԥгара дадҳәалоуп. Ауаа рҟнытә аҿаҵа идикылоит. Ианеизымхо ҩымз-хымз ҳәа русура иадрыԥхьалоит егьырҭ ауасҭацәа ҿарацәагьы. Уи анаҩс иазгәаҭатәуп аҟазарҭа абнаҿы ахәыҷқәа амҿы аус адулашьа шыддырҵо, уаанӡагьы ахәыҷқәа рзы акымкәа-ҩбамкәа апроектқәа еиҿыркаахьан. Азаказқәагьы сауеит, апроект, уара арҵаҩы еиԥш уалыххуеит, ахәыҷқәа уадыҳкылоит, аҵара рдурҵарц азыҳәан, иугәаԥхома убризы азин, ну, азин уаҳҭар? Сара исгәаԥхеит, иаҳа издыруа зегьы аӡәы исырҵар иаҳа ибзиами, уи изызгои џьаракыр, наоборот. Шәхы шәарымыждан, ажәакала. Да, убри ианызгәаԥха, убризы апроектқәа ҟаҳҵеит, ҳпроектқәа мҩаԥысит, нас аԥшьбатәи. Есыҽны аҟазарҭаҿы аус еилашуеит. Аиҩызцәа Беслани Давиди ааԥсарак ҟамҵакәа амҿлыхқәа рыҟаҵара иаҿуп. Аҟазарҭа абнаҟны аҩназы еиуеиԥшым амҿлыхқәа рнаҩсгьы араҟа иҟарҵоит аԥсуа жәытә инструментқәа. Уажәазы рнапы адыркит аԥсуа чамгәыр аҟаҵара. Амузыкатә инструмент аҟаҵара ус имариам, иаҭахуп ахатәы знеишьа. Беслан Воба иҳәоит, иара изы даара акрышаҵанакуа аԥсуа музыкатә инструмент аҟаҵашьа аҵара, ҳаԥхьаҟагьы уи амырӡра. Ари аус аҟны дицхрааит Хәаԥ инхо жәлар рырҳәагақәа ҟазҵо Уасил Арухаа. Иара Беслан изеиҭеиҳәеит ачамгәыр аҟаҵара ишазнеитәу. Ԥшьык-хәык, мҿык илыхуп абри. Абра, абри аматериал излыхугьы иужәыроуп, нас иурхәароуп аформаҿ, уигьы краамҭа уа аформаҿ иҭазароуп, иҩароуп, нас ауп ухахьы ианурхәо убри. Насгьы абриза грифгьы хазы иҟауҵароуп, абрагьы иҟоуп алад захьӡу, убригьы иарагьы аразмер амоуп. Нас абарҭ иаҳа амузыкант рзыҳәан абриза колок ахьӡуп, мҿылагьы иҟауҵар ҟалоит, ну, ахәыҷқәа рзыҳәан иаҳа иманшәалоуп, заводской аныҟала. Вот, нас абас. Аамҭала шаҟа шәадхалои? Ҩымчыбжь убыс уадхалоит, иаразнак уалагозар аҟаҵара ԥшьба-хәба инструментк усҟаҟара иуадхалоит, знык абри абыржәы абра иуҷабыр, нас узалакьысӡом. Ҽазнык аамҭа анцалак, нас уалагоит. Ԥшьцырак иаразнак уалагозар, ара иуҷабит, нас ари уаламкьысӡакәа ҽаџьахьы уиасыр ҟалоит. Абри уара иукызар, иуҭаххар аҟаҵара, уалагоит. Знык иалымҵуазаргьы, ҩынтә иалымҵуазаргьы, уаҟәымҵароуп иуҭаххар аҟаҵара. Ус, Шәара ишәгәазырԥхеи абри ачамгәыр ала шәалагеит? Салагеит, абри агәаԥха сзааизгьы аԥсуа иатәуп. Нас ари ҳа ҳприрода иамоуп, ҳҟазара иатәуп, ҳаԥсынра иатәуп, иҟазҵақәогьы ара имаҷуп. Ауасҭацәа аԥхьа иҟарҵаз 12 чамгәыр Очамчыратәи ақәыԥшцәа рыҩны иаанахәеит. Урҭ ахьыӡлеи аҭәаӡлеи ирылырхуеит. Чамгәырк 30 000 мааҭ иаԥсоуп. Арҭ ижәбо арҳәагақәа Аҟәеи Афон Ҿыци ирышьҭуеит. Уи анаҩс аҟазацәа аҟьаԥ-ҟьаԥ ҟарҵоит. Раԥхьаҟа ирҭахуп ахымаа, аҩымаа, аԥхьарца рыҟаҵашьа рҵарц. Иара убас ауасҭацәа ашьхымзаҭрақәа рыҟаҵарагьы нап адыркит. Ашьхымзақәа даара ибзиоуп аҟаҵара, азин ҳбеит сҩызеи сареи, актәи акәӡам иҟаҳҵаз, шықәсыкгьы ҩышықәса рышьҭахьгьы иҟаҳҵахьеит, ҽак формак ыҟан, абри зцәа первый раз ҳалагеит аҟаҵара, ҭира азыҳәан иҟаҳамҵаӡеит, ҳа ҳхазыҳәан иҟаҳҵеит, ҳа ҳхазыҳәангьы иҳаргылар ҳҭахуп, ус ԥшьцыра-хәцырак убыс. Агьыс иара абри шыҟарҵо иара акәамаҵамарақәа амоуп, ижәдыруазма, џьара шәахәаԥшуама? Иҳаздырӡомызт, убри ҳаналагаз, хаҵак дааҳаԥхьеит, ашьхымзақәа змаз, убри дҳавагылан, убыс иаргьы дҳацхраауан, амҿыгьы ԥиҟон абра, убыс иареи сареи ҳаидкылан иҟаҳҵеит. Аиҩызцәа Беслан Воуби Давид Канџьариеи раԥхьаҟа гәҭакыс ирымоуп аҟазарҭа абна аизырҳара, ирҭахуп ауасҭа иус згәы азыбылуа аҿарацәа рааӡара. Схаҿы иҟоуп убри аидеиагьы аҭыԥи, абра апартақәа ргылан, апартагьы ахьӡым, уи аверстак ахьӡуп. Убри аверстак хәцырак убыс аҷкәынцәа, аӡӷабцәагьы ҟаларгьы ҟалап, убра игылан, ирҭахқәоу азаданиоума, убри дырҵарц ирҭаху, убра иманшәаланы аҭыԥ рымазар сҭахуп, убри схаҿы аидеиа сымоуп, убри азыҳәан абрахь аганахь иацысҵар сҭахуп, аинструментқәа аганахь хаҿык иҟазар, аучебный класс еиԥш, уи хазы иҟазар сҭахуп. Ажәакала, Очамчыра ақалақь иҟоу аҟазарҭа абна ауасҭацәа рыгәҭакқәа рацәоуп. Рус абизнес мацара алхра акәымкәа, изызҳауа аҿарацәа ҳмилаҭтә культура разхьарԥшра, агәыбылра адыркра ауп хықәкыс ирымоу. Рус бзиаҟны ирзеиӷьаҳшьоит аманшәалара. Алика Ҭраԥшьԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ииасхьоу ажәытә аамҭақәа беиоуп зышьҭанзыжьыз иналукааша ҳмилаҭ ахаҿқәа рыла. Аха иахьатәи ҳаамҭазы урҭ рыӡбахә имаҷӡаны ҳалацәажәоит. Ирацәаҩымзаргьы ҟалап. Аԥсны акурорттә Гагра ашьаҭаркҩы апринц Ольденбургтәи ԥас ииааӡаз, Лӡаатәи арԥыс Маҳаир Алхас-иԥа Жьиба иҭоурых атәы здыруа. Аҭоурых дазхьаԥшны, анҵамҭа злырхиеит Сариа Кәарцхиаԥҳа. Маҳаир Жьиба, Бармашь ақыҭан ииз, аха Счқәа ақыҭахь анхара ииасыз арԥыс иҭоурых уагәыланымхалар залшом. 20-тәи ашәышықәса алагамҭазы адинхаҵаратә школ аҟны аҵара зҵоз, уамак ала зыхшыҩҵараз, зыԥшра зсахьа инаалаз аҷкәын хәыҷы Маҳаир Пицунда аҵакыра дгьылқәа ргәаҭаразы, имҩа ахыҵыз Николаи Аҩбатәи изааигәаӡаз иҭынха апринц Ольденбургтәи иԥшәмаԥҳәыси иареи деицгәарҭоит. Ольденбургски Гагра данаа, Аԥсныҟа дныҟәон, ақалақьқәа рышҟа, ақыҭақәа рышҟа игәеиҭон, ахәыҷқәа дрыхәаԥшуан. Иԥшәма, са изыздыруала, Гагра иаалыртуеит приют. Аҵара аҵара ахәыҷқәа ирыԥхьон арахь. Маҳаиргьы дырбеит ашкол аҿы, дыргәаԥхеит. Дыргоит Гаграҟа, иҭаацәа ирацәажәаны, аха априют аҿы дындырхаӡомызт, рзамак аҿы, нас, апринц иҿы уа анхара дигоит. Убас Маҳаир хәыҷы апринц ихан аҿы анхара далагоит. Иҭоурых нагӡаны иузымдыруазар уазхәыцуеит, хымԥада ари арԥыс иԥсҭазаара алакә еиԥшхазар ҟалап ҳәа. Избан акәзар, ахәыҷқәа зегьы дрылкаауп, апринц иганаҿы дыҟоуп. Аха ус акәымхеит. Маҳаир иҵашьыцуа иалагаз рацәаҩхеит. Анхаҩы ихәыҷы еиҳа дызлаиеиӷьхеи ҳара ҳтәқәа раасҭа ҳәа зҳәақәоз амалуаа ҟалеит. Уимоу, ҩынтә ахәшә иҭаны дыршьырц иақәыркуеит, аха аԥсра дацәцоит. Апринц илиршеит иԥсы аагара, аха ахантәраан ахәшә ирҭар дшизалымхуаз анеиликаа, Петербургҟа диманы дцоит. Уаҟа арԥыс дҭеиҵоит акадет ҵараиурҭа ҳәа. Аҭоурых еиҭеиҳәоит Маҳаир иашьа Арзамеҭ имоҭа Аркади Жьиба. Маҳаир иҭоурых зегьы ақьаад аҿы ианызҵаз иаҳәшьа лоуп. Лара лажәақәа рылоуп иахьа агәараҿы изызҳауа ахәбатәи абиԥара Маҳаир иӡбахә злардыруа. Уа далган даауеит, дыҟоуп, уа еиҭах апринц иҿы акәын дахьыҟаз, ҳа иахьынӡаҳдыруа. Иаб игәарҭаҿ даауан, ибон иаҳәшьцәа, иашьцәа. Уа изыҟаз аибашьра алагоит, Первая мировая ҳәа изышьҭоу, 1914 шықәсазы аҳан изаҳдыруа. Апринцгьы дцоит аибашьрахь, ҳабду иашьагьы, Маҳаиргьы дцоит. Аибашьра цон ԥшьышықәса изаҳдыруала. Ичынгьы зҳаит изаҳдыруа, изаҳзеиҭарҳәоз ала. Иаҳәшьа ус илҩоит генерал ҳәа, нас генералынӡа дзымнеизаргьы, полковник ҵас дзыҟаз агәра ҳгоит. Аибашьра ацара ишаҿыз Маҳаир аԥсшьара ҳәа иқыҭахь даауеит. Усҟан иара зынӡа ахынҳәра игәы иҭаӡамызт, арратә ус нижьырц иӡбахьан, аха илахьынҵамызт. Ушԥамцо, ус ҟауҵар ҟалаӡом, ҳурԥхашьоит, ҳажәла урԥхашьоит ҳәа идиадиа даниацәажәа, аиеи ҳәа реиҳәоит. Аиеи ҳәа анреиҳәа, инаҳәаҿы аныркуагьы убра ҭоурыхла ус иануп, иаҳәшьа изеиҭалҳәоз ала. Иҳәаҿы анырк аамышьҭахь, аҵәца ҩышьҭихын иҭабуп ҳәа анреиҳәоз, иҵәцала импыҵуан астол ихықәкшаз ҩыџьара иааихәԥеит. Абри алагьы ижәымбаӡои, иҳәеит, уаҳа ҳамҩабабаргьы ҟалоит ҳәа реиҳәеит, аха дрышьҭит. Ус иагьыҟалоит, Маҳаир ацәалашәара иоухьан иҭаацәеи иареи реибабара шҵыхәтәантәихо. Афронтынтә иӡбахә уаҳа имаауа иалагеит. Ус ишыҟаз џьоукы ирзаарыцҳаит, аибашьраҟны ахымҩас иқәшәаны дышҭахаз, анышә дшамадоу Румыниа аҳәаа азааигәара. Арахь рҭаацәа, иҭаацәа рышҟа дырра аныҟарҵа, иҭаацәа, иаб иашьа, иашьцәа Новороссийск шәнеи ҳәа рарҳәан, уа днаҳгоит рҳәеит. иааит аӷбала ихааиз, асалиут ирт, апушкақәа рыла ихьысуеит, ус нас еиҭарҳәоит, иҳаҳауа. Акәыпа аадыртит нас инеицәаз. Ус ами аԥсуаа ҳзыҟоу, хьынҭаԥшыз иара иакәын иҭаз, ибзиангьы деилаҳәаны инацәақәа рҟны рҳәеит, ахьымацәазқәа аҭаны, чын ӷәӷәаны иман нас, изырҳәо ала, дрыман иаауеит ӷбала Гагранӡа. Игәараҿ данаарга, аҵыхәтәантәи амҩахь днаскьаргеит ажәҩан ахь ишьҭыз арратә салиут ала. Маҳаир иԥсыбаҩ анааргоз изааигәаз адиутант дицны дааит. Иара иаԥшьгарала адамра рчаԥоит, анышәгьы уа дамырдоит. Мандарин ҭраауп, аха усҟан рыдгьылқәа акәын, нас ҟьаҟьаран адәы, палаткақәа ргыланы, ара инхон, аргылара иалагеит асклеп. Асклеп дыргылаанӡа ара иҟан. Иналга, инцоз ашәындыҟәыр, имаҭәақәа, личные вещи ҳәа зырҳәо, ишәҟәгьы ыҟазар ҟаларын, аха ипечать, иҟама, ахьы ирганы рҳәеит, имаҭәақәа, ашәындыҟәыр азна, амаҭәақәа иааныжьны, иҭаацәа рҿы иныжьны урҭ цоит. Нас ицоит аамҭақәа, исышәдыруа еиԥш, 37-й год ааиуеит. Иашьа, ҳабду, са сабду Арзамеҭ, дырӡоит. Ас ари 37-й год нарга шәарҭамзи, иаҳәшьцәа иаанхаз рызегь аҳәсацәа роуп иаанха, ҳабду ихәыҷқәа, ихәыҷқәан усҟан, ҳаб иҳәон, ихыҵуаз, дандырӡоз ҳабду, 6-7 шықәса схыҵуан, иҳәеит, амни ашәындыҟәыр сгәалашәоит ҳәа иҳазеиҭеиҳәалон уигьы, печать, аҟама ҳалахәмаруан ҳәа. Ас ҳабду дандырӡ, иаҳәшьцәа шәеит, иааизан уахык, шәындыҟәра аашьҭырхын, ара аӡы исуеит Бзыԥ, ааигәоуп. Ҳирган аӡы иарт. Маҳаир Жьиба иҭоурых зегьы аӡы иагеит. Аҭаацәа ирзынхаз ифотосахьа заҵәык ауп. Иуацәеи иҭынхацәеи иахьагьы иҭоурых инарҵауланы аҭҵаара иашьҭоуп, аха макьана уи аус лҵшәадоуп. Аҭоурых ду имоуп иара. Даара акрызҵазкуа ҭоурыхуп, аха, ну, сыздыруам, ҳахашьҭало, ҳзашьҭалогьы ҳаздырӡом. Ҳазлалаго иҟазар ҟалап, џьара Аԥсныгьы архивк ыҟазар ҟалап. Аха Аԥсны архив ҳазымхәыцӡакәа, сара саҳәшьаду исалҳәон, абас иҟоуп Москва архив ду ҳәа, уахь исыҩын, аха иахьа уажәраанӡа 10-ҟа шықәса ицхьазар ҟалап. Аха аҭак уажәыгьы имааӡац. Хеилкаатәу џьара ихушьҭшәа шәҟәык иара царазаргьы, ицатәызаргьы ҳцоит, иара абри аҭоурых ҳалагеит, ҳцан, иаҳан, иаҳҳәо акоуп, уи ақьаад ианыз, ақьаад ианыз ҳәа ҳҳәоит, аха нас дагьҭауадмызт, дагьаамсҭамызт, баша аԥсуа нхаҩы иҭаацәараҿы иалиааз ауаҩԥсы асҟак, абри аҩыза ачин иманы, убранӡа аурыс империаҿы асҟак ачин иоузар, нас уи ҭоурыхгьы имоуп, иара дахеибашьуазгьы фырхаҵарак ҟамҵакәа ари аҩыза ачин иоуӡомызт. Иара иеилаҳкаар иаҳҭаху абри иара иҭоурых, убри Урыстәыла даныҟаз, дшеибашьуаз ҳдыруеит, дышҭахаз ҳдыруеит, дахьиз убри ауп иаҳдыруа, абри иаҳәшьа илҳәаз, илыҩуаз ақьаад аҿынтә иаҳдыруа, абри нас абри ахәыҷоуп. Уаҳа иаҳдыруа аӡам. Егьыс иҳацхрааны аӡәыр акыр ҳаиҳәозар, сыздыруам, џьара ҳахцаша, ҳахааша. Иҭабуп ҳәа раҳҳәоит, ааи. Принц уаҳа дымгьежьӡеит арахь. Ари ҳа ҳтәы ҭаацәараӡамызт, ихылҵ ыҟаӡам, акымзарак уаҳа абри исҳәаз ада уаҳа акымзарак ҳаздырӡом. Уажәы Арзамеҭ, Маҳаир, уажәы изызҳауа аҿар ирыхьӡуп. Аҿар ирыхьӡаҳтәит, аиеи, ҳаб аибашьра анцоз сашьеиҳаб ԥа диоут. Ҳаб чымзиан агәыхь иман. Е, шәгәы иаламсоз, иҳәеит, абас ихьӡаҳтәып, иҳәеит, ахәыҷы, иҳәеит, Маҳаир, ҳа ихьӡаҳтәып, ҳа зегьы ҳгәаԥхеит, Маҳаир ихьӡаҳтәит, ҳабгьы ҩымш аамышьҭахь адунеи иԥсахт. Изхаҳҳәо убас, нас ԥхашьароуп, саргьы аԥа дсоут ԥыҭк аамышьҭахь. Уигьы ҳәалак, нас Маҳаир дыҟазар, дыҟазаат, Арзамеҭ ҳан, аишьцәа ҩыџьа изрыхьӡыз еиԥш, уажәы ахәыҷқәа ирыхьӡуп. Маҳаир мап ацәикит акамерахь ацәажәара, аха хаҭалатәи ҳаиҿцәажәараан иазгәеиҭеит дызхылҵыз аҭаацәа рҭоурых дшазгәдуу. Иара ҩыџьа ахәыҷқәа драбуп. Маҳаир изы ихымԥадатәиу, ихьӡ зыхьӡыз Маҳаир Жьиба изку азҵаарақәа рҭак аҟаҵара ауп. Избанзар, аиҳабацәа ирдыруа ауп ҿыц еиҵагылоу абиԥарақәа ирзеиҭарҳәогьы. Сариа Кәарцхьиаԥҳа, Музафар Асҭанов, адырраҭара «Сабшалазы». Абас иҟан адырраҭара «Сабшала» иахьа. Иааиуа амчыбжь азы аус руеит сколлегацәа. Сара, Лаура Қаԥшьԥҳа, абзиараз ҳәа шәасҳәоит. Анаҩс аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит. Шәыҟаз ҳара ҳканал аҟны.